¡Uy! Ya iba a ver a Juanita, es cierto, ahí sale un cocodrilo más grande que Pati. Como aproximadamente 6 metros, algo así. Es muy grande. ¡Quieto! Es que, o sea, no se la miraba de que, o sea, no, es que son... ¡Aguante, papi! ¡La quiero mucho! De parte de Axel. No, porque Miguel cuando siempre es así, siempre al que está así en la piñata le busca por pegar en la cabeza. No, o sea, no, pero sí está bonita la verdad, sí me gusta mucho. Es que retrato a niña chiqui va a ser así, yo, no, dijeron, aquí en México así en la piñata. Mira, yo también te trae el otro regalo. No tiene color, por favor. Pero lavadito ya, pues. Vale, la lava. Ah, le faltó la chonga. No, pero el polvo sí te va a hacer el corazón para que chapees enfrente, así para que te pegue la brisa, porque ya en invierno ya ha crecido el monte. Pero ya chapeé. Va, entonces. Solo que me le vas a dar filo vos porque no tienes. Dame una piedra ahí en el río. Ahí. No, pues la verdad, sinceramente yo, o sea, estoy feliz. De estar contenta. Ajá, de estar contenta. No, en serio, muy feliz, la verdad. Pero ponete el bikini, no te vas a mantener a tu playa porque vos dijiste que para la playa iba. No, en serio, para la playa íbamos. Y a tomar los cafecitos. Vamos a la playa. Ábrelo. Y háblate, que le cae todo el tiempo. Pero sí, gracias a todos por estar. Y yo también estaba resentida porque estas mujeres. Porque le hablé. Una, dos. Vamos a venir, chicas. Ahora. La gente de dinero, ya sabes cómo es, bo. La gente de dinero, ya sabes cómo es. De muy atrás. Sí, porque por la Mari me llegó. Ajá, también esperaba a esta bicha que está ahí, ¿ve? Que no llegó también. Aquí estoy. No. Sí, pero ayer también te quería. No, pues la verdad, gracias. No tengo, cómo agradecerle, solo que decirle que Diosito siempre se lo va a bendecir en grande, ¿verdad? Y pues de Dios, de arriba vienen las bendiciones y que Dios siempre, siempre esté con ustedes. Y bueno, pues bendiciones y muchísimas gracias, Simón. O sea, no me lo esperaba. Yo te deseo también que el otro año tengas otra bendición, que sea un varón. Ah, vaya, pero que sea tuyo. No, no molestes, yo ya tengo uno. Ya. No, pero los celos, pues, los celos ahí. Buenas noches. Voy a galocar. Colorado, ¿eh? ¡Puedo! ¡No! ¿Cómo de comida de chito? Pati, van a dar comida otro rato. Ya está la comida. ¿Hoy? Si es del caballo el niño que va a tener, dije. Uy, chica, le digo yo. Es que solo lavarlo tantito, ya, a ver, después de ponerle dientes. Quitarle el pelo un poquito. No, yo en el Facebook, que una vez había un bicho, había una mujer y la bañó y la pidió y ya la anda. No. Bien, no. Sí, ese hombre es que mataba a las mujeres, por eso le pusieron el caballo. Ajá. La perilla. Ya entendía. Yo pensé que me lo tenía que hacerlo decir. No, pero ya entendí. Pues ahora a mí miedo me tiene porque el gran quinto no puede. Ay, no, es que eso. Cabrón, le dije. Ajá, por eso. Me hubiera mandado a operar. Operación me hubiera hecho para la que lo hubiera mujeres. ¿Qué están haciendo, muchachos? Sí, la música. Jessica, ¡ah, cantar, boba! Es mi regalo del cielo, te va a cantar. ¡Ah, con razón toda la noche puedo cantar! ¡Ah, podemos, podemos dormir! Un poema dedicado para mi sobrina. ¡Ey! ¡Carina, la cariña!
Una sobrina es el mejor regalo que te puede dar. Una sobrina es el mejor regalo de la vida. Ser tía es amar a alguien que no es tuyo, pero a quien tu corazón pertenece. Soy la tía más feliz del mundo porque tengo a la sobrina más hermosa que existe en la tierra. Eso. Y la chela que anda mejor la vida. Que la meta, por no poner a volar de aquí la mamá. Te amo con todo mi corazón. Y deseo lo mejor para tu vida. Eres una jovencita extraordinaria, llena de virtudes y cualidades. Son muy pocas las chicas en este mundo que tienen esos dones. Es por eso tú eres muy especial. De corazón deseo que tengas mucha felicidad y que tengas una vida llena de éxitos. Pedirle al Señor que te dé lo que yo no puedo. Si no de mí dependiera, fueras la persona más feliz del mundo. Si tú estuvieras en mis manos, fuera la más afortunada. Que todo lo que llegue en tu vida sea mejor de lo que buscaba. Duré más de lo que esperabas. Y te haga más feliz de que nunca pudiste imaginar. ¡Aplauso! Siempre estarás a tu lado para cuando me necesitas. Dios te bendiga y que cumplas muchísimos años más de vida y que siempre cumplas tus metas y nunca apagues tu sonrisa, tus ánimos, tu amor. Para atrás. Que siempre cumplas tus sueños y que Dios te bendiga siempre. Te desea tu tía. Y también todos tus familiares, también te deseamos muchísimas felicidades en este hermoso día especial para ti. Para atrás. Y eso es todo. Vaya aplauso. Ahí está haciendo el esfuerzo Jessica. Dedicándole un poema para su sobrina Patty. Bueno, son más que sobrina, hermana se podría decir, ¿verdad? Porque la verdad, ellas se han criado juntas, han vivido juntas, han hecho cosas juntas, a ver, va, pero de que sí estamos seguros, así que ahí está entonces el poema dedicado. Desde que estaban así. Ajá, cabal. Así ya en video las travesuras, que son las travesuras, nada, ni chores, el que grababa. Camarógrafo. Siempre desde chiquita, güey. Chale saliva. Chale saliva. Échale saliva, caballo. Bueno, ahí estamos entonces. Muchísimas gracias a todos los suscriptores que nos están viendo y nos están apoyando siempre.